Tonsot Pathen ngailu Pakai chun, kum kon kum vu in van gam nai pen, Christian insung hin sem lhon tahen. Pakai malsomna ichan u, hiche sopite ni kikhutsuina hi. Tonsot Pathen ngailu Pakai chun, kum kon kum vu in van gam nai pen, Christian insung hin sem lhon tahen. Ichenna theng hi tuna pat pagonsa ahi. Mihem hat vang hilou, hijeh chun koiman Pathen janggopsa chu khen da hen. Malai Esther le nu jeng jong Pathen hatna songin insung huhdoh in, chutobang chun numei nangman jong Pathen hat sunga mou lang jona Christian insung song din kalhauve. Ichenna theng hi tuna pat pagonsa ahi. Mihem hat vang hilou, hijeh chun koiman Pathen janggopsa chu khen da hen. mang ding. Lhagao le tahsa hatna nahin peh lhon tahen. Aloupi nge, anom nge e, O Pakai. Tule tonsot geiyin phattheina chamkim nachan jing jing lhon tahen. Housung houbung sung le veng sung dia kineppi umtah hung hi ding. Mite vetton thei hinkho mang ding. Kakinepnau kahin phongdoh uve. Aloupi ngei tuni kho. Ama deilam jenga hinkho mang ding. Lhagao le tahsa hatna nahin peh lhon tahen. Aloupi nge, anom nge e, O Pakai. Tule tonsot geiyin phattheina chamkim nachan jing jing lhon tahen. Housung houbung sung le veng sung dia kineppi umtah hung hi ding. Mite vetton thei hinkho mang ding. Bible na sim thei. Mark bung 10 chang 8 chang 10 sim kate. Hiti chu ahi, aman pum ni ni hitalouvin nikhat eihon tai. Hiche chun Pathen vopsa chu mihem in sukhen ahi. Proverb 18:22 hin sim leng kate. Pasal in numei ji aum teng lungmong ahitai. Hijeh chun Pakai a Paul in jong lunglhai in kimu, kimu in sim na, avel in phatthei boh lang, taovin lang kate. Pakai Pathen, Pakai, kichen nangman na sem toh, nangma jong le gamsung lungphatna thei tamtah um laiya tuni na phattheibohna tamtah nei. Holy Marys kichenna theng kikol thei. Khosung vengsung area sung ka gamsung phattheina bohna nei jin na koma kipa thu kasei ahi. He Pa, na lhacha pun, katoh diu jouse neiginpi a, kabol diu jouse na loupina kabol theina dingin, kakhut hi phattheibohna khat in sosah dingin katao ahi. Ka program ho jouse bula phatthei chan nei nangma loupina hung changin lang. Kabol jouse, He Pa, nangma jabona bol kahin theina dingin, neikilhonpi uva phatthei neibohpi dingin achunga Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Tuin houbung secretary recommendation letter in simpi le kipa in ti. Paumin masa athil khat nei chang uvin, moute ho jong athil jing laiyin, houbung seiphatna lekha asei ding inte. Pasal a asei masa ding inte. Office of the Home Ministry Church, ECCI, dated September 7, Church Orientation, the 23rd March 2021 Tuesday. Golang Konkan Board to the Mission of Christian Hospital, to the Evangelical Church, Association, ECACC. Ama hi Khongbung member hi dan jong chu ahi. Kolal local committee te mi insung, khosung le khobung sunga, athum a, athum a, ati kham kham a pan la jing le kipan ta ahi. Chule Kolal local committee ni, ati la jing le kipan ahi. Church committee ho sa ahi, join. Church committee ama chu a hung ching a kinin, dan thenga ching ding ahi, thildan le thilpuna ima poi ti puna ahitai. Hita thilpuna, the 5 March 2021, Church Committee, Church CCI, Chairman, Pa Hosa Haokip, Secretary, Mister Ngunthang Touthang. Chuchu asapa hintin, numei langa, numei a hi, kitho thei lou, asina bang thei lou ding ahi, nung lou ding ahi. Evangelical Baptist Convention Church, Lamphelpat, Imphal West, 155004, Manipur. To the Chairman, Secretary, Vung Mission Church, Churachandpur, Manipur. Subject, Saptom Tahsan Thou a kiten, lemlouna umlou chih deisahna. Ahung paipa ding, i Toupa Jesu minin chibai. Atunga subject kipia toh kisai, Miss Kimthinmoi, Doctor T. Chinzasuan Lamphel le Mister Local Committee Dimsara Khongjalam, Tungdim te Saptom Tahsan Thou a kiten ding toh kisai, EBC Lamphelpat Biakin, Notice board a lai, ni 14, 14 sung a khek ahi nungin, chillouna bangma gelthoh ahin, gelthoh a aum kei chih kahung deisah ahi. Huijeh in Saptom Tahsan Thou a kiten ding chih deisah in EBC Lamphelpat tangin, hiai lai kahung bol hi, kakipah. Saptom Singin, Upa L. Nangthinkham, Secretary, TBSUC, EBCC Lamphelpat, dated 22nd March 2021. Chuchu, numei nu a kona, houbung sepna lekha hintin, ahi jongle, kin thim pula kin jakai ta masangin, tuni kimacha program sim to kate. Vung Mission Church ECCI, Houdan thenga kichenna program, Golang, Local Committee le, Nungah Kimthinmoi Tongsing, amun Vung Mission Church, anikho, 23rd March 2021 Tuesday, aphat 10:30 AM, Kimthinpu, Pastor Lamthang Kipgen, Pila Pastor Area ECCI. Paguma pina, Youth Department ho hintin, program a, conduct hi le Pa Lamthang, Houbung Secretary, mipi la sa khomna, mipi chipeni, la bol hin lang, la pe chawon. Abana, ni ma thusei ding, Pa Homang, insung pa, Vachoila, Youth Department hintin, kipa thilpehna, chi department ni ho, houbung hin, anina Mission Department, athumna Women Department, anina Youth Department. Hintin, aban le program ana choi a, ana kijih lou, Vachoila, Sani mi ni umin, akhatna chun, Biakim Phaial, hintin, abana, kikhom seina, Upa Lalminthang, AWC Secretary, special number hintin, Nu Mercy Vungbu, abana, ute phat na phat ni umin kahi, Pa Holam ute phat hintin, anina chun, tuni mopa, Holam kan kol ute phat ding ahi. Abana chun, Vachoila, kin tin, ma, kin ne hoi, kin phai. Kin abana, in nei te, ani tin, chulai, Pa Holam, in tin, vai lama thusei ding, Pa Holam, kin phai. Kikhenna le an ko ta ma tin, Pa Holam sa ko chairman ding ahi. Chikal lai in, program hi kitup tah in man thei diuvin, phat mang mi hung tam mai thei ahin, koi tabang phat thum a, akipe lam aum a le, um a sa diu ahi, jeh chun, a reception ko lam phat sa diu ahin, ko la hun, ni chan ai thei chan program hi kitup tah in man thei diu, hin phat hi, na thei louvin. Amang kha, anipi kha, ama jong le phat le, minute 2, minute 3 kal val le phat le, minute ti chu akoi koi hetsahna kibol in tin. Tuhin anipi jong le tuni, kin thim na topi de pen, tuni area pastor pa phat le kita tin. Tunin, i sopite niu, Pu Khankol, Kimthianmoi, akigopna chungchang, Pathen Pathen angsunga kikhom u. Amani kitopna hin ahetpi tauvin ahi. Mopa koma doh ding naban tah tive. Go Khanggol, nangma Pathen dan a umkhompi jing dinga Fimthianmoi hi najinu dinga kichenpina nei nanom em? Hile, kanom nai. Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ahilou a sei bang bang pha jing dinga nakitep hinam? Hile, hile. Nahinkho laiseu uva ama ding puma kichingtu jing dinga nakitep hinam? Hile, hile. Fimthianmoi, nangma Pathen dan a umkhompi jing dinga Go Khanggol hi najipa dinga kichenpi a nei nanom em? Hile, kanom. Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ngai pa a don pha jing dinga nakitep hinam? Hile. Nahinkho laiseu uva ama ding puma kichingtu jing dinga nakitep hinam? Huhjin lam kithuto hon ding. Tuhin, Mopa in, keima, sei kan jui ding tia, keima, Go Khanggol in, Go Khanggol in, ka inneipi dingin, ka inneipi dingin, nang, Fimthianmoi hi, Fimthianmoi hi, Fimthianmoi hi, ka kichenpi tai, ka kichenpi tai. Tua kipat a, tua kipat a, thinan, thinan, ei khenkah seh a, ei khenkah seh a, dingin, dingin, na koma, na koma, Pathen minin, Pathen minin, ka kitiem e, ka kitiem e. Keima, keima, Fimthianmoi in, ka inneipu dingin nang Go Khanggol hi ka kichenpi tai. Tua kipat a thinan ei khenkah seh a dingin na koma Pathen minin ka kitiem e. Mister Go Khanggol le Miss Fimthianmoi a dinga Pathen le mipi masanga kitepna lhon, hetjingna le akingailutna lhon, mangbei vetsahna hung hi jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhan e. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng Pathen minin. Chule Lhagao Theng Pathen minin. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Ti kihetna dingin. Ti kihetna dingin. Hiche khutjem hi ka bupin tai. Vannoiya ka gou ni jouse toh, ka lungthim ngaitona tahsan umtah toh ka jem ding ahi. Amen. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin ka kichenpi tai. Ti kihetna ding, ken jong hiche khutjem hi ka bupi tai. Vannoiya ka gou ni jouse toh, ka lungthim ngaitona tahsan umtah toh ka jem ding ahi. Amen. Pathen in avopsa chu mihem in sukhel hih hen. Mr. Gokhanpol le Miss Kimthenmoi hi hiche kichenna thengtah a kicheng ding hin ana kilungphai to kei lhon tai. Atahsan lungil dan bang jong akisei kei to lhon tan ahi. Hiche jema bupina lhon, ka khut hon hin phondoh ahi tah jeh in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin upa ahi lhon tai ti kaphong e. Amen. Vangthohna tua ka. Vangthohna. Ina ni di ni. Taona mang ute. Pakai Pathen, na vai mu uvin, mihem nagopsa chu, Pathen nagopsa chu, sukhel hih hen ti kamu bang, na phattheibohna tuni, ol ahin Kimthenmoi, anu apa, amani houdan thenga kichen ding ana ngaito lhon hi Pakai, nangman phatthei naboh peh in, kichenna kintheng bol thei phat pha eipeh tah jeh in kathangvah in ahi. Na phattheibohna jal a tuni program hi bulhing thei a Pakai aphat mun tah, Gokol ahi, Mongmoi hin phatthei naboh in, insung mite jong kilunglhai to tah a program hi bol thei phat pha eipeh tah jeh in kathangvah in ahi. Nangman amani, ang cha le nao jong phattheiboh in lang, Pakai, adam kum kum a kilungkhat, kilungset le kingaito a hin komang nei thei bang in phattheiboh in kataopeh in ahi. Nu le pa hi, khosung vengsung ahi, atohna hon jong mi lunglhai ahi a. Nangma phattheibohna, vana pat a Pakai nangman na lhacha pu khut hi, damna khut, phattheibohna khut, ahin sosah a, tunia phatthei naboh hi, amin pat hi, nangman eihetpi a, nangman phatthei hin boh dingin, achunga Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Amasapen in, Houbung Chairman in soi hin kai le phan ti. Abanin, Gokhon Hall in Suaihiam Hunt. Abanin Momoi Lungkai Thangte. Abanin Bestman Lungkai Thangte, M. Dongsiam. Abanin Momoi Lungkai Thangte. Hung dingdoh hen lang, kisim toh hung nei tiuvin. Evangelical Churches Association, marriage certificate, certified that Mr. Gokhon Paul, age 32 years, son of Mr. Haozalam Pungdim, residents of Lungpuk Village, and Miss Inthianmoi, age 29 years, daughter of Mr. T. Chinjisuan, residents of Lungpuk, Imphal, were united in holy matrimony on 23rd March 2021 at Lungpuk ECA Church. Wherefore, there are no more twain but one flesh. What therefore God hath joined together, let not man asunder. Matthew 19:6. Witness, Mr. M. Dongsiam, Miss Lianmoi. Let marriage be honored by all. Hebrew 13:4. Officiating minister, Pastor Wangkam. Kipa uvin, kin loupi tah chu chai tauvin, tuin program a, tuin program a, kan masang uvin, introduction neo khat bol inge kati. Ipi jongle tunia hung hi, koi chu koi ham ti chu, agom a, apuna kan bol inte. Ipi jongle tuin, Moupa in kote sese kan jong ding kipa uvinte. Tua ding sese Moupa in kote sese na kipa uvinte le. Tuin Mounu in kote kipa uvinte le. Tua ding sese Mounu in kote sese ahin. Adang ho hi, wala taute, ipi jongle kipa uvin, Pathen in tamtah eisanpeh uvin, pen le lekha a kijih maimai jongle tuni a kin loupi tah te ho, tongchai thei a, um jing masang a Pathen chunga thangvahna pe uvin, tuin, program a na lou uvin tin, ipi jongle, mipi la sahkhomna, mipi bonchana ding u tin la sahkhomna, hi ni tu jong tin chu le ding u thusei ma a ban chu le chi ding tante. Tuin la chu vale bonchan ding u tin sei tante. Amen. Amen. Lemna thuseina, Pa Houang, Sangpa, phan ding te. Kipa um, hiche dinga, tuni nikho hi, ka pu ka pa te u, u diu hi a, area thang thang, jat jat ma khat a tua khan, nunung lama, ka insung uva hiche bang te ho hi, ahin tung hi, kei jong ka kipa mama a, mipi hijat te, agamla, angai um lou a, ka insung, na ngaina na, na ngetsah uva, khosung mi hihen le, haosapu hihen le, agamla anai um lou a, na ngaina nau, na ngetsah uva, tunia, ka insung uva hiche bang, Khualpu le, atapau Khualpu le, Moi kiten a siangthou, na umpi, na umpi jal u. Mipi ahin peikhom te ho jouse chunga, kipa thu ka gen a, nabonun mi jouse hi chibai kibuk jou lou ahi manin, nabonun chibai bukna in salam kahin bol uve. Thu katam gen sih dinga, gen ding atam aum mama, nidang bangin introduce jong ngai sese a, kagen tana kagen kidoh lou ma kahin gen hi chi, ka program, hia ka program hi kasu, tang hi, tia, poimo pen hi chi hi, ka ngaina na jal a. Report kei a, ka sem sia, u le nao khat ni, ka hung kalson kei a, chi khel khel ni ka thil sem, mi hi na dol a, i gen ching lou le jong anu a gen ni hung na lai dia, u ten gen ching lou ten le kan gen pe mai ti ban le, gen khel lou le, kingai lou ban le, kingai lou ban le, i gen kha som sun. Ban, a tha in Pathen ko sa ta in kipa ne. Lemna thusei chu chai tauvin, tuni hi pao chom chom, pao chikim hi iman diu ahi. Hichu hetsau ahin na, ipi jongle tuhin, vahchoila, Utol Khanglai te, iman diu te. Hello. Eden mun a Pathen in ana sem mi nu le pa ila chengsa dingin. Department te hi reception a to, reception a to, area department te, party te. Empowerment. Pathen in, mi tu, father, father, ipi pasal, Pathen tu bana. Ipi pasal te nu he. Tuni, Golang Kochulen, tabanga Pathen, nan dinga kiche. Ani hi, ka kel lo kan te, pa ta ta, pa ta ta, ke hi tu, Jesu na kan tu, ti, le. Hukuk te, ngai te, nang ti ngai ti ong mai le. Ti ni ti ti chu, ka ta bol tu ni hi tu ko nang ko ko le. An su tu ti hukuk te, ka kipa nau, sa na le. Ka ngailut nau ka sa nai. Ti pe ka ni, ti pe, Golang Kochulen le, loi tu ti tu le, pau ti. Amasapen pen in, mo lom a hung sa di thang a, u le nao. Tunia chulai mun a hung kalsong ho jouse, Vungu nute hon ka janau salam kahin bol masa uvin ahi. Tuni phat a hin keihon jong hiche houbung a hin dan thenga jinei a um ahile, dangka hijat hijat kipapi ute ti hi, committee kihouna dungjuiya chun kabol thei khamkham u kahin bol u ahi. Chuteng le hin tuni kahung din hi, phat hi asot phat ding hi ikicha mama uvin, phat hi chomcha cha ikipeh jong chun, ken jong chomcha cha kahin sei ding ahi. Couple a dinga hin, kei hung dinna hi, hiche hichan ahin, chuteng le hin area committee nute ho ECA sunga na, amaho hin jong, area sunga hin dan thenga jinei a um ahile, hijat hijat in kipapi ute ti hi, thulhuhna nei uvin kaloi ho hi, dammo in aboi soh kei uvin ahung kalsong kei uvin pon, kei hi committee member kahi jal chun, hin tho tan ati jong chun, ani nia kahin tho ahi tan, area nute hon jong ei kipapi uve ti hi, ihet thei diuva kahin pon ahi. Hijeh chun, mo lopna jeh a ding akihi jeh in, monu le mopa mama hung ding in tin, chuteng hi hung sanpi diu, Pakai min in tin. Phat hi program hi leu chun, area khanglai lam hi umlou ahi jong, na ko ko ma hi, phat hi tum tum zuia, amaho in jong phat hi pi na chung ma, hi le area ECA khanglai hi pa kan sin, mun a ko hin, hilai mun a hin, khanglai lam kisai hin, secretary pa ahilou ahile chunga ho hi ding thei lang le khat hi hijongle. Secretary pa hi, ding khola jong hi, oja pa hi, li ba ki thei lou jiu va chu, akhel a ding ahi ke, kan hin, ka min ahile Khaimilin ahi in, tuni khon kipa u kasa uvin, area khanglai in jong. Golang Bung khat hi, gol chung hi thil khat hi, asei ve nom in. Ama hi sepai hin hesa ma uvin. Hijongle, khopi hung kah le hin, poimo jeh hin, khanglai lam toh kisai hin jong, pankhom thei thei hin jong, kah kah le hin kipang khom ji, 2019 a chun jong. Program khat hi, Koite ECM mun a kon ana kinei. Ama hi sumpi hung dai na kitu chet in. Chua chun ama hung hi, kiti me ahile, ei hung jaopi uvin, chua chun refreshment ahin, chule adang dang jong sum le pai hung jaopi ahi. Hitoh kilhon hin tuni kho hin, ama hung hi, kipha hina hin, Pathen in, atheboi in, Dan thenga, jinei dinga, jinei thei dinga, na hin, Pathen in, amai lam hi, jing hen lang. Chule, tu ma ban ai pau mi de hi. Hijongle, sei le sai lang, ko le thong hijongle. Khanglai lam kan sei a hi, i tha lai si wa i khanglai hi vet ding. Hi in, ban a jong le, hoi ko sei lai pan, i la pi jing ding mo hi. Pathen ka lung mo hi in, Pathen ha ka sunga, Pathen dia lo sing kuma, tuni ko ai marriage ko na hi. Christian insung kihing tah in simdoh hin, area khanglai te hon wish kabol uvin, tuni kho hin veleu chun, area khanglai ECA te hi, sum le pai lama jong hi lhasam tah kahiuvin, midang tamtah hon, department chom chom hon, sum le pai sang sang jou intin, jou keiho vang hi, sum le pai lam lhasam tah kahi jiu hin, thilpeh lentah ding hi, kigel jong le kipe jou poi, hijongle, kache dan ngaina khat, che dan khangpi khat a kanei. Tuni area ECA sunga hi, khangthah, ama gollhang, dan thenga jinei um ahile, Bible khat hi present kana bol jiuvin, hiche present kana bol ding tin, hahsat ni, kipa ni, genthei ni, ipi tabang um jongle, Pathen a kingai jinga, mailam sao tah hi, jot dingin Pathen in, kipu jing tahen. Hiche present in peng katin, kape jou ding le, kei phat jong, tuni area ECA, khanglai mina phat jong, chang tan ti. Lai um lou, chirep tong a start ding jou lou. Lai nga nan vahchoi la, lai te ding chuna, ka chen pha le kin lou. Te je ken, ai pi jou le. Electric lam le, ai ta kin. Ale, kipa umin, u le nao te, nu le pa te, tuni nikho a, katupa, kichenna program kati ko hung sung, umi khu, tung le ma pat, lei le ma pat, dal tu, nang tu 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 wa, hat ka chei jeng, pa pa se, se pa tu kan. Ai le, kang gen tu, kang gen tu gen vangin. Ai la tu khat a. Ti, Khaujalon te, insung toh, ko hi than te ngen ma. Ai, dai, ai lo, pau sa, pan ma, pan sa, pan sa, ana tem khom sa hi ma. Tu ta lo, insung toh ta, ale kiban te kahi uva. Ai le, u ta pa o len, pau sa, pan sa, tui le pa yang sa ba ai le. Tui le pa yang sa tu jong. Ama pa u ta pen, u lu pen tu, sa kap te, sa ban te hi in. Sa, ka ba, na pa to pen ba, abang e, a pui. Ko ya, abang pen te si ya, ka jo, ya, la, ya, ne. Au tha de ba. Ku ta chun, pa te to, tu ya, ko ba, ko na, ye, de ba. Hu ti, hu ta pai de le. Ahin, hita khang tun nu in, 73 kum a ta khang tun le, atapa Malsom, Chin Malsom, min, jang nei le, tuta ti ma tun, ka u khang tun, sei kolam in, nang hi, ka upa ta ma kang ja ta hi. Ka upa, Haomang pa, na pan ni ahi. Ka mu ke ba ke, ka ke ba dong ja ba. Kuchin tu yin ka dong in, kei le Malsom, Chin Malsom. Tu, a ki pe, a ki ha, ka ngai chu. Ngai da tu in, Ada program hi, hita, Walkhan le Moi, program hi, ka ngaito le, adisat hasat to, ka khoja lou to, kei khoja li lei lou. Ka hia, khoja mai ka le. Ahinla, hilou ahi. Kula te pasal na kiman, tua, na insung mi na hin pe a. Tu te che ba hai mi hi, top na lou hi taban, ka ho mo ngai, ka ti. Ale, ale kisa le. Ale, ka tupa, Thangjenjen kuma. Ai, kari aman theina, kai theina, ti kai theina. Ale kari le sia bo. Ale huche ka kisa tain, kei loi ko ni hin, ka tupa to lun thamin, kari a mu ya ta. Ale ka kisa wa wa wa, ka ho ta hin. Ale te ka ho le. Hita mipi te le, bangkim bangkim kibol ma kamu le. Akipa se, se la. U te, chunga la, kipa ma ne ka be, kia no, kia no, tu tam ta le. Ahile, tu hin, ka tupa, Khual le, Mipoi, la, ni le ha le, mipi le Pathen, mi kunga, kitenna, tuina, ale le, tu a chen, ka kipa, ka kipa se, se, ka kipa e, chi mai mai lo, a chi thei cha, kipa da hat, he mi hat, mi hat, ba, to hat, hat lo, ba, hi le, kipa e, chi mai mai chu, a chi la, cha mai le. Tuhin, akipana etsahna in, ka nupi un, akon koi hin la, hita, imote, akon chu sa ba in, kati khat ho ka ri mo, khat ho ka ri. Ai le hi pon ka sia sa pon na la hu bang je ti le. 31 lai a ko tupa lou. Pastor Khamjalian, Samte, kuna kite pe ye lo. Pastor Khamjalian, the kha lo, um dau te. Pastor amin chang ko lai le. Ale, tua kipat sa hin, Chi dan a kiten jong hi, ahung hahsa ding, ahung hahsa ding a. Tu chem jong a, lam man jong asang ding, asang ding a. Ahinla, akum jel a, akum jel a mo. Akijong jel a. Ahi tu, bang jia, ni tu, mel a kipat sa in, dan a kile ka tha a hung kia, kipa mama, kei jong, ka tute dan a kile te, kipapi dan, kuon a ka sesa jel a. Ajeh chu, hoitah pa hi to, mut chu ya, ni le van, sa pia pa nu a to, kile pa da, a kuon to ma sil, no, ko bai. Tun kati chu, tun, koni, ke pa hi hin, ama o, ai, ma o, se ka sia be, so, so, i ko ma lo, ke ko ai, so, Mun thoveng Pathen in anpeh a kipah mama, kakipah mama. Mou hoitah khang kanei uva. Amasan in Pathen le noute chunga kipahthu kahin sei. Tunin, mun kangen uva, kon kakin uva chil mama a. Ana khongai uva, kol lo le hiam cha. Kel le len cha, kakin kha le kache a, kakuan non a, kava ngen non a. Minute khat khong, ni khong kache a, kava ngen non a. Kan chik kon ngen le. Muram dia kakipah mama, ama chunga le, kon lam chunga le kipahthu kon ngen ahi. Tunin, Khuakuan ho, pasal lam ho, tuni a khuakuan a pen. Pathen dan a, chi hon neina, kopi hon neina, kakipah mama uva, kibang chih le ham kipahna le lam thei le, abang chih le chih khong kangaito khom a, kasanggam te kagen khom jeng a, kahih ding pen u le kathei kei uva. Abang abang hile, ikipah insahna in, khualpu le, khual, khan khual. Tuni. Kapa, bang te hile, khualpu, sepai ahi a, tuilum khong bang le, tu tel na, sa tiong pai chan kache uva, tuilum asuan na hile, huai, hi mai hi chi huai, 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 bangpi hi kei le le, huai piak song kahi u, khualpu nu sanggam teng teng, mi hung pai kha teng, hung pai thei lou bang le katam a, ka hung kim bang ka u a, hung kim thei lou kahi uva, khual hung ngai jiakin, hung pai thei teng tuin, hung kim uva, hung kim uva, hung kim uva. Ya, tuamna, ya, tuamna, kasanggam te, kichi nan lo, tuamna, mipi mun di, mo, mun jan ni, bang ima, ya, chi lo, kita, ya, tuamna, thei sun sun a hi lai. Khualbu jinei, Pathen dan siangthou a mo ni a, pa pen ma kahi uva le, kon pen u, Pathen to te ka hu uva le. Khanglaite jouse hin, khat khat in kipa thu hung sei u le. Khangpi tah khat in khovah mai thei hi tia chu, on behalf of PYD a chu hung ding ahi. Ahi chu hile, tuni nikho a, ana hin la ka kam hai dong le, nu le pa te ni hi dong kal sung jouse, aneo pen a pat alen pen chan in, ka golpa program a hi ngai ka ta nung jao uvin, keiho golte jong, ka kipa nau le, ka ja nau le ka ngailut nau hin lungdong masa na hi. Chule, present hi themkhat, neo khat kahin bol diu ahi, athupi poi. Ama hin, amun lai te tao te, tui kang bol lai te lai poi. Thil pha hi tamtah kahin bol peh uvin, ama thil kabol chu le, thu ding hile, kabol lou ding hi, kabol lou ding hi, macha poi. Ama thil kabol toh kei kabol ding hi, neo khat ahung hi jeh chun. Ama jong kabol, kabol hi kipa lai sa pi diu a, masa le hin. Khatvei simdoh dai ding kate. Evangelical Department, Tubu ECA Church, ECA, ECCI. Amjang Phatna kipa thilpeh, 23rd March 2021 Tuesday. Gollhang Dokan Kualpu, nungah Kimthianboi, Moimoi Tonsi. Chun Pathen Amjang Phatna le, nachun le jo kinepna molson. Khangthah ho dinga vetui thei tah a kichenna, kinthengna hin toh molson man jal in, chu department in kahin kipapi uve. Pakai jah insung nu semdoh ding kahin kineppi uve. Chupang Pathen in cha le nao, dam theina le. Malang hi mi ka pula pula kan pa tha ni he. Na na sa ma to ni mi cha to ni na. Pathen ka ngai ni lang. Hui pula ko he. Na ha hi a koi thi ven. Ke wa hi ko koi na sa ki ti wa hi ven. Na ko ha ba lo ki to le sim ti wa hi na. Hijongle, hiche lai pula ka pa ma ke wa hi ka sim ding ahi. Evangelical Youth Department, ECA Church, ECA, ECCI. Amjang Phatna kipa thilpeh, 23rd March 2021 Tuesday. Gollhang Dokan Kualpu, Tungdim. Nungah Kimthianboi, Moimoi Tonsi. Chupang Pathen Amjang Phatna, nachun le jo kinepna molson. Khangthah ho dinga vetui thei tah a kichenna, kinthengna hin toh molson man jal in, chun department in kahin kipapi uve. Pakai jah insung nu semdoh ding kahin kineppi uve. Chupang Pathen in cha le nao nei le gou dam theina le kipa nan kam theina hung pang tahen. Presented by Evangelical Department. Hiche chu ahi in. Lai ka hung jia chu ka sim tha kit ahile. Ahung thi kit in, tuin kahin sim jou in. Ahi ti chu hile, mounu le moupa em ding ti hala hiche, memento kipa thilpeh neocha khat hi hin sa pi le, kipa um inte. Amen. Lai na. Lai kiti ken ka vet den vangin asei tapoi, ipi jongle, electric mei pa hi nga vai le, pha ti, sa le ka chen. Kan ja loi loi ding e, hung pe pe nai e. Ipi jongle kipa thilpi ho chu, na chai tauvin tuin, vachoi la na ngai jui tin, nungah Biakim Phaihal, pa pa na piu hite. Pathen vahchoina dingin Eden hon a Pathen sem ti la jong. Kipa umin, Pathen vahchoi la, ngaina um taisa piu. Nungah Biakim chunga kipa thu kan phongin, tuin program ana lut ngai te, tilkhouna thuseina hi Upa Lalminthang, AWC Secretary, Upa Lalminthang hi tuni mopa dinga jong insung mi khat ahin, tuin tilkhouna thuseina hi Upa Lalminthang ma phat pe ute. Jonah in abol theilou umgui khat Pathen in athisah a, lungten hi kan gel doh in tunin. Ibol theilou lai ahung thi chu, kei thusei pet hile kati ahi. Tulang in, kei thusei pet a hi, adang a hi bah hile ti hi, mi hina dol a kadeisah khat ahin, ahinla. Ajeh chu aum thei poi, Pathen lungsetna jal in ti tau tin. Lai ana thi thi in kei hung ding ding phat chun. Kei le nungah Biakim ding phat chun lai hung pai hile. Langkhat nga, phat lam um jong kasa in. Lai umlou pet a na kiding kha hi vang chu kei deidan ta hi. Ahi chu jongle, amasapen in, hitobang hun hoitah, phat hoitah, mi tampin ana ngaisah lou, kichenna kin theng, ahoi makua um jou lou, eiho khosung, insung, area sung, houbung sunga inei u hi Pathen phatna ahi jal in, amasapen hichan gei kin theng, tong thei tham thei a, ei pau amasapen, Pa Pathen thangvah in hen lang. Chuteng le tunia u le nao, nu le pa, angailu a hung kalson ho jouse, ken jong kangailu nau chibai kahin bol e. Chule tuni hin kagel in ahile, hiche hi, hilai mun theng, ti le ham, tilkhouna ding mun hi, kaven kagel jin ahile, ahi tia jong hitobanga hi, ana kiding khalou. Ahiloule, hitobanga thusei dinga jong kigel kha nailou, chang dinga jong kigel khalou, hichan gei, hilai muna, ima sei thei ding hi hijongle, ding thei dinga eigon pa, Pa Pathen kathangvah e. Chuteng le hiche program a eigon, houbung lam te ho, insung mite ho, lamkai ho chunga jong, Pakai min in kipa thu kahin phong e. Chuteng le, kipa thu neokhat kahin seipeh kating, tunia Pathen phattheibohna jal a kin theng hin gongdoh pa Haolal le insung mite ahin, chuteng le mounu le inkote ahin, hitobang Pathen phattheibohna jal a in loupi tah hilai muna iman phau hi, igel a hile amaho jal ahin, amaho chu Pakai min in, kipa thu kahin phong e. Vungbu hi kaven ahile, area sunga hin kineppi um loi tah ahitan, houin ivet a ahiloule, hitobang kin theng program ho mi tamtah in aman nom, houbung tamtah in man nom jing lai a man theilou. Houin loupi tah nasa doh uvin, hiche asunga in kin theng, Pathen jal in ina tong thei thei jing uvin ahile, Vungbu hi pachat um kasah in, na kilungto nau ivet a hile, area sunga kineppi um mama. Chuteng jongle tunia nu ding nu hi, nurse akiti kit nalai nele, Vungbu te hi vangpha uvin. A Vungbu te keu tun area hi kivangpha ti hi, area mina kasei doh nom ahin. Tunia imounu nu jong aum lai, ahiloule, abol thei chun a, area sung hi, nasatna atam dehset e. Hiche ama jong hi kon tho ta, bol thei kham kham a, pan ahin lah jing ding in jong Pakai min kaga kiam kit nalai. Tunia hi, ti khat, phe khat, go khat, tahsa khat hita dinga ilop teni hi, pachatna kapen. Hitobang hi taona, tilou ahi, mo um theilou thil ahi. Lai um thei tai. Taona a hapan hon jal a hitobang hi hung thei ahi ti hi mudoh thei khat aumin. Taona tilou ahin koiman hitobang hi achan nom a chan theilou ahi. Taona a hapan hon a, Pathen abot hon ahi ti hi mudoh thei khat aumin ahile. Amani hi pachat um kasah in. Chijeh in tunin, Lhanjang ECA Church in jong kipa thilpeh neokhat, hitobang program loupi tah ahin potdoh na hon chunga hin kipa thilpeh neokhat, Lhanjang ECA Church in jong kahin potdoh nom uvin. Hiche hi ading thotho ding kihin reception a jong koi thei hin, hijongle, ikhut thum kijeh a chu, hiche kipa thilpeh jong hi, Lhanjang ECA Church in kipa vetsahna kahin